Big. Grande. Small. Pequeno. Big. Grande. Small. Pequeno. Near. Perto. Far. Longe. Near. Perto. Far. Longe. Left. Esquerda. Right. Direita. Left. Esquerda. Right. Direita. Up. Acima. Down. Abaixo. Up. Acima. Down. Abaixo. Inside. Dentro. Outside. Fora. Inside. Dentro. Outside. Fora. Cheap. Barato. Expensive. Caro. Cheap. Barato. Expensive. Caro. Easy. Fácil. Difficult. Difícil. Easy. Fácil. Difficult. Difícil. Correct. Correto. Incorrect. Incorreto. Correct. Correto. Incorrect. Incorreto. On. Em. Under. Debaixo. On. Em. Under. Debaixo. Hot. Calor. Cold. Frio. Hot. Calor. Cold. Frio. Ask. Perguntar. Answer. Responder. Ask. Perguntar. Answer. Responder. Sell. Vender. Buy. Comprar. Sell. Vender. Buy. Comprar. Go. Ir. Come. Vir. Go. Ir. Come. Vir. Upstairs. Subir escadas. Downstairs. Baixar escadas. Upstairs. Subir escadas. Downstairs. Baixar escadas. Winter. Inverno. Summer. Verão. Winter. Inverno. Summer. Verão. Boy. Menino. Girl. Menina. Boy. Menino. Girl. Menina. North. Norte. South. Sul. East. Leste. West. Oeste. North. Norte. South. Sul. East. Leste. West. Oeste. Big. Grande. Small. Pequeno. Big. Grande. Small. Pequeno. Near. Perto. Far. Longe. Near. Perto. Far. Longe. Left. Esquerda. Right. Direita. Left. Esquerda. Right. Direita. Up. Acima. Down. Abaixo. Up. Acima. Down. Abaixo. Inside. Dentro. Outside. Fora. Inside. Dentro. Outside. Fora. Cheap. Barato. Expensive. Caro. Cheap. Barato. Expensive. Caro. Easy. Fácil. Difficult. Difícil. Easy. Fácil. Difficult. Difícil. Correct. Correto. Incorrect. Incorreto. Correct. Correto. Incorrect. Incorreto. On. Em. Under. Debaixo. On. Em. Under. Debaixo. Hot. Calor. Cold. Frio.
Hot. Calor. Cold. Frio. Ask. Perguntar. Answer. Responder. Ask. Perguntar. Answer. Responder. Sell. Vender. Buy. Comprar. Sell. Vender. Buy. Comprar. Go. Ir. Come. Vir. Go. Ir. Come. Vir. Upstairs. Subir escadas. Downstairs. Baixar escadas. Upstairs. Subir escadas. Downstairs. Baixar escadas. Winter. Inverno. Summer. Verão. Winter. Inverno. Summer. Verão. Boy. Menino. Girl. Menina. Boy. Menino. Girl. Menina. North. Norte. South. Sul. East. Leste. West. Oeste. North. Norte. South. Sul. East. Leste. West. Oeste.